John, mau kemana lu? Iya coy, mau keliling dulu. Pulang nih. Iya Bang Ojak. Agar kita indak membuat paket rendang isi 10 saja, tapi juga paket rendang isi 4 atau 5. Harganya kan lebih terjangkau, terus konsumennya juga jadi lebih banyak. Bapak setuju. Itu ide yang sangat brilian. Nanti Bapak mau minta tolong teman Bapak untuk mendesain box yang isinya 4 atau 5 rendang. Makasih ya Pak. Oh iya. Kenapa Pak? Sekarang Bapak ingin sekali menikmati teh manis buatan Ibu. Ya sudah, tunggu sebentar ya. Bang, kalau mau ngamen jangan diangkot, sempit. Siapa yang mau ngamen? Sok tahu. Kita kan udah mau ujian akhir semester nih. Kamu udah belajar belum? Udah dong. Bagus deh kalau gitu. Oh iya. Aku mau ngomong sesuatu boleh nggak? Boleh. Ngomong soal apa? Tapi kamu jangan marah. Iya, enggak kok. Apa? Aku cuma mau bilang, kamu jangan terlalu sering update tentang kita di sosmed. Kenapa? Ya nggak apa-apa sih. Aku cuman nggak mau aja orang lain banyak yang tahu. Kenapa? Kok nanya lagi? Kan tadi udah aku jelasin. Emang. Tapi aku mau nanya lagi. Makasih Bang. Ajarin gua main gitar. Maaf bos, saya tidak bisa. Kalau lo nggak bisa, terus siapa yang ajarin gua? Sama yang bisa bos. Siapa yang bisa? Saya tidak tahu bos. Lantaran lo kagak tahu, push up 30 kali. Baiklah bos. John, mau kemana lu? Iya coy, mau keliling dulu. Pulang nih. Iya Bang Ojak. 28, 29, 30. Udah selesai. Terima kasih bos. Sekarang Lo setelin senar gitar gua. Ampun, bos. Saya tidak mengerti caranya. Ani, Ani, sungguh aku tahu ku cinta padamu. Ani. Lo ngetawain gua. Tidak, bos. Saya tidak tertawa. Ani. Ani. Tuni, udah ada yang nungguin. Makasih ya Bang Ojak. Ya, sama-sama. Mas Pur beli kelinci. Iya, buat kamu. Ih, aku emang suka sama kelinci. Soalnya dia lucu. Tapi kalau buat piara, aku nggak suka. Emang kenapa? Ih, kan pipisnya bau. Terus aku gak mau kalau tiap hari harus ngurusin dia. Ngasih dia makan, bersihin kandangnya dia. Ya udah Mas Pur, aku masuk dulu ya. Ani. Iya, sebentar. Bang Salim. Ada apa? Kagak ngapa-ngapa. Cuma mau ngecek kontrakan aja. Gimana? Udah betah? Ini lagi dibikin betah. Oh, bagus dah. Halo Ineke. Jemput. Sorry, gue nggak bisa. Minta tolong aja sama Ojak. Oke. Jak, lu jemput Ineke. Kok gua? Kenapa nggak lu? Gue lagi nunggu teleponnya Ani. Oh iya, nanti kalau ada apa-apa, bilangnya sama saya aja, ya. Jangan sama bobe saya. Iya, Oh iya, nih ini apa? pisang goreng buat sarapan. Ya udah, saya pamit dulu ya. Iya, makasih ya Bang Salim. Ngapain lo ke rumah?